Swastiastu. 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 Nggih, raris, malinggih, malinggih. Nggih. Suksma, suksma. Wénten napi niki? Nawegang dumun niki patut purine jero balian sambrah. Wah, tiang bener balian paling sakti to dini. Sing pelih bin. Wah, cepas. Pas. Niki jero, tiang mriki wénten jagi tunas tiang. Bah, kéngkén kondén nang aturan bu jeg nunas di. Aturan malu mara nunas. Dan tunas dumun bénjang pasti tiang aturan. Nah, nah, begitu lanturan. Tiang mriki dot sugih. Dot sugih mainé? Nggih, nampun terkenal niki. Besagen tiang dajan umah bu sugih. Lo umah bu sukses tiang gén kelah-kelah. Kéngkén carané jero. Oh, sing megai su kelah-kelah kéné. Dan tiang sugih doté. Aduh carané tuh. Tapi tuh. Tapi sesariné 900. Wah, sanggup? Kasabut tiang sugih jak 2 juta tiang sanggup. Kuwin 900. Menyak sesariné 900, jani kejemaan barangné tuh. Nggih, durus. Nah, oyong lo dini jani kejemaan. Nggih, nggih, nggih. Jani ganti sugih sing megai sugih das téh. Meraget téh. Pak, niki barang 900, Pak. Adi kucit yang bang jero. Niki ampun ubuh 6 bulan penghasilan. Niki bu 900 barangné. Wah, yang tawang ini yang di semua baong beli kucit. Niki, niki ngalih. Santan yang baong, yang baong, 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 baong. Kampilnya niki. Pak, kucit, Pak.